Kakailan nga hag racers, nakabangon kayo kadin manipod iti epekto ti African swine fever? Nakatulong kadi kada kayo ti National Swine Production Initiatives for Recovery Expansion wenno ti INSPIRE program. Anyamet nga ta, tinadanon tina sa programa ti gobyerno, babaen ti Department of Agriculture. May palagip nga ti National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion wenno ti INSPIRE program, kada dani ti panggep nga mangpasaranta ken mangpapigsa iti industriya iti panagtaragken iti baboy iti bagilyan gabu iti epekto ti African swine fever wenno tinasaog nga ASF outbreak. Nakasentro na ito'y iti panangpaado iti taragken na baboy ken panangpalawa iti swine production baban iti maawagan nga farm clustering, consolidation ken inget nga biosecurity measures. Maitunos iti sa programa addan ti patampal nga proyekto para kadagiti agtartarken iti baboy kadagiti nagdudum mga lugar iti kabenggetan. Kaudyan dito iti panakaipaima ti 10 million pesos tigatad na nga proyekto iti sidong ti Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion Program para kadagiti miyembro ti Taloy Sur Integrated Farming Practitioners Association sa Yatuba, Benguet. Dahil tigat na ipasdek nga pagdaraknan iti baboy, nga dan iti bakod, may bilang kas climate-controlled animal housing, adan iti waste management system, basic farm equipment, ken pasilidad, kas iti office, win opisina, ken shower area. Adaan madda iti supply nga talugasot nga buryas, kada iti agtimbang iti 15 agingga iti 20 nga kilos, kasabat iti feeds, biologics, wino agas ken vitamina, ken disinfectants. Naman nga ti Taloy Sur Integrated Farming Practitioners Association wenno TIFPA ket naipasdeg idi pay 2013. Tinasa grupo ket sigod nga Taloy Sur Organic Agricultural Producers Association. May isang basit nga organisasyon nga bukbuklen idi dagiti babasit nga agtartaraken iti manok ken baboy. No pay kasta inod nga di moras ken di makkel tinasa grupo nga maawagan itan iti TIFPA. Nagbaligi iti panangaybasdag ti INSPIRE project, babayan medlan iti panangipay tinasa nga grupo iti 2.5 million pesos nga pondo nga nagtaod iti share capital dagiti miyembro da. Nang bukol pa itinasa nga organisasyon iti contract growing scheme nga nang pabigsa iti market performance ken sustainability ti grupo. Sigun pa iti wargawag ti Department of Agriculture Cordillera na bailan tinasa ang grupo nga naglako iti 6 agasot nga buryas ken takong manipod Hulyo aging nga Disyembre 2024. Dahito iti makagapug nga nakornong da iti pondo nga naaramat iti panakasimento ti kalsada agturong iti pagtaraknan dagitoy. Kabayatan na, pinalagipan mo ti Department of Agriculture dagiti agtartaraken iti baboy agtultuloy nga agtungpaldag kadagiti biosecurity measures tapno maprotektaran dagiti tarakenda manipod iti African swine fever. Dahito man ti kanayunan niya palagip ti Department of Agriculture Cordillera baban kini Jonathan Llanes, Information Officer ti Regional Agriculture and Fisheries Information Section ti Department of Agriculture Cordillera. Numero 1 po ay makipag-ugnayan sa kanilang Provincial Veterinary Office para po sila ay magabayan sa mga dapat ipatupad. Pangalawa po, yung biosecurity measures. Kung kanila, meron na po sila nababalita ang may mga kaso ng ASF, siguraduhin lang po na malinis at sanitize yung kanilang mga baboyan para maisiguro na hindi po kumalat yung virus doon po at makaapekto sa kanilang mga baboyan. Para iti Good Morning Philippines, si Bagami ni Bomba Alfred Pudsok para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!